ìjàkadì lóró tọ̀fà. Ẹ̀yin la máa jàkànjàkàn tí wọ́n mi já lọ́fà nílé alára mi o. Ìjà ń sojú ebè lọ́fà, ó sojú pòrò nínú oko, ó sojú lákàrùrùn nínú oko. Èrè ní lọ́fà kálẹ̀ ò bàrà ní láyé mi kánú oko. Ọ̀fà ní lákàrùrùn nínú oko. Ìbá sojú ọlọ́kọ ìbá láwọn nílé aláàlá mi o. Àwọn lọmọ gúrùngún tí mo rí mo dáṣà kẹrìírí. Àwọn làkàlà tí mo rí mo dáṣà kẹ̀ǹbẹ̀kù. Ìyàrá kì í mo rí mo dáṣà làmí lápá. Ọláńlá mi mo rí mo dáṣà làmí lọ́bẹ̀. Ẹ sì rárá làmí bàbá lámì. Ẹ dákun ẹ má ṣe jẹ́ kí ọbẹ̀ ó dilẹ̀ lápá mi. Ọmọ àbísù dára gbada. Ọ̀kìrè ọlọ́fà àbí ìdíyọmẹ́ni. Ọ̀kín ọlọ́fà ló lọ́ọ̀fà. Ọlálọ́mí ọlọ́mọ ló lọ́mọ. Jẹ̀ǹjẹ̀yẹ kú lára yòókù ń wí. Ọmọ tiwọn ló lọ́ọ̀lá, tiwọn ló lóògùn. Àṣàìmọ̀ òró, àṣàìmọ̀ òpé, àṣàìmọ̀ kì í dorí àgbàkodò nílé Ọlálọ́mí ọmọ àbísù dára gbada.